angka pinompar ni lae on, nang di sude angka pahompuna. Parhorasi ma tondina tu hamu saluhutna. Lae, ompung ni si Lisda. Mulai tubu ho lae, nunga diulosi hulahula ho. Sahat tu na tardidik. Tubu pe gellengmu, tong diulosi hulahulam. Nuaeng lae jumpa di tingkina, tingkim. Naeng saputannami ma ho lae. Pangidoannami sian hulahulam, sian turik. Asa mamasumasu ho di angka pomparanmu. Lumobi ma di halak ito. Ompung ni si Lisda boru, asa leleng nian mangolu paberengberengonnami. Alana porlu dope di hami, sangkababa dua kababa, angka hata manang pasupasu sian ibotonami. Jadi molo ho lae, sahat ma ho annon tu ingananmu, dijalo Tuhan i ma ho lae. Songon i ma dohononnami di hamu saluhutna, ia, pomparan ni laenami on. Horas ma hamu saluhutna tu joloan on, dipasupasu badia ni laengkon ma hamu saluhutna da. On ma. Ulis ma tu na hian on. Menang tarik. Tarik. Di punguan. Dison di hamu amangborunami, ibotonami, laenami, sude hamu hasuhuton. Ala ni parhonding ni amangboru on, olo hami, hulahulamuna, alai dope anggo di singkop hami dison i ma, Bapak Dewi Sersos. Di pardalanan dope, na tolu hali hudon, langsung maradus dope. Tapi dope tonga dalan. Jadi tapainte ma, jadi anggo on, ulos na pasahaton nami tu ujung ni namborunami, pasahat hami. Jadi bagasan tingki on. Di ho namboru. Ingkon bahenon nami ma hape tu ujung. Sampe tua ma tulang. Sampe tua. Di ari-ari na parpudi on, jotjot do ho nian marsaor. Amangboru do sihatian do. Hape gabe amangboru on do jumo. O, upudi. Sai tamba ganjang ni umur namboru da. Jadi dison, ro hami. Naeng mambahen tujung tu ho. I ma manandahon naung mabalu. Na marlapatan disi, nunga jumolo amangboru on maninggalhon ho. Ndang amangboru on mabalu. Ho do na mabalu. Tolong jo Ompung, dongan i hamu jo Ompung, bangku sian gareja na boru. Sai ulos. Bangku panjang dua-dua. Panggabei ma i. Ompung sada bangku dua-dua. Ulos roha ni ho i amangboru, namboru. Tu angka pinompar di gareja na boru i. Na laho tu sian asa siganjang umur. Sitorop pinompar. Alai pilih hamu da, unang na baru di anak na hasea. Tangka hundulan. Anakku dohot boru, dohot pahompum, sude ma pinompar. Molo di bagasan tingki on, sai mamasumasu ma Amanta Debata di sude angka pinomparmu on, asa anggiat tu joloan ni ari on dapot angka sada ni roha di nasida. Molo di tingki on, ulos na naeng pasahaton nami, sai ulos partangianganta ma i tu Amanta Debata, asa ganjang ni umur di ho namboru. Jadi tapasahat ma jo. I do tanda dok saur matua. Tamu si Raseka. I ma sampe tua. Jadi raja ni tulang, raja bolon, ndang manarita be hami pomparan ni natuatua on. Nga tung singkop be dipasahat hamu tu natuatua nami on adat na hombar di siabatoanta. Nunga dipamasuk hamu natuatua on tu rumarumana, i ma rumaruma na tinungkangan ni jolma. Alai hupangasahon hami do raja ni tulang di angka tangiangmuna na manggomgomi hami, na gabe sahat natuatua nami on tu rumaruma na satunggangan ni jolma. I ma na jinanjihon ni Tuhanta Jesus Kristus sambulo na manongtong manang surgo hasonangan. Asa anggiat sahat natuatua nami on tu surgo hasonangan i, mangkirim do hami dohot gomos di angka tangiangmuna. Na gabe pangkorasi on, manaputi na uli, manaputi na denggan, manaputi parhorasan on di pomparan na tininggalhon ni natuatua nami on. Molo di ombas tingki on nga las roha nami raja ni tulang. Songon i tu hulahula nami raja i Togatorop. Di parsaurmatuaon ni natuatua nami on, ro do hamu manaruhon ulos sampe tuak. Hulahula nami Sianturi pasahat ulos saput manaputi na uli, manaputi na denggan ma di pomparanna. Dipasahat hamu nunga ulos sampe tuak. On ma na manampehon tua, manampehon angka silas ni roha, manampehon ganjang ni umur dohot torop pinompar di pomparan ni natuatua nami naung mabalu sonari. Sai anggiat ma sampe angka tua, sampe ganjang ni umur di angka pomparanna songon natuatua on tu angka ari na mangihut. Anggo di ombas tingki on raja ni tulang, di pambahenanmuna angka na uli na denggan i, sidok mauliate ma jolo hami di hamuna saluhutna. Songon i ma sahat ni soara nami songon pangampuon tu hamuna saluhutna hulahula nami raja i Sianturi dohot raja i Togatorop. Sidok gabe ma hami raja ni tulang.